Ô mosinhu di Dios, N fla nhos ma gósi pa frenti, ma gósi pa frenti nha live é tudu dia ô parti sédu ô parti tardi. Dja N fla nhos ma nha live di gósi pa frenti é di parti sédu ô parti tardi. Mi N ta prifiri fase parti sédu, sima sta li, ki ka ta sta la un monti diabus ki es ta djobe na youtube. Nha ken ki kre oia nha videos nhos bai tudu tudu moku tudu moku nhos ba subscreve na nha canal verdade pa fla nhos oia nha video pamodi gosi video nta fase so anti manxi so cedo pa manha mosinho mosinho di Deus. Ten argen ki é ruin, ten argen ki é mau, ten argen ki aves bu ta pui rostu pa séu, rostu pa téra, bu ta fla, sera ki kel argen la é ser umanu di verdadi? Sera ki kel argen la é sa kuse ki é amor? Sera ki kel argen la é. Kuse ki N fase mundu? Bu ka ta intende. Mosinhu, ami N ta fla nhos gosi, si algen sigi nha kaminhu, nhas vídiu ki N ta fase, bu ka ta kai na mau kaminhu. Si bu ta sigi nha vídius ki mi N ta fase, bu ta ser felis pa restu da vida. Mosinhu, ten algen, mosinhu, ten algen. Kel é runhu sô pa kel ki di sel. Kel parti la ki N krê pa nhos txiga. Ten algen ki si maldadi é sô pa pa se irmons, pa se fidjus, pa se família, kel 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 ki sangi sta na veias. Ten algen ki si maldadi é sô pa família. Ten algen ki si maldadi é te pa si. Mo ten algen ki é runhu. Bon dia, Rita!